Hey, this is your brother Arvin. Hope everyone is doing good. Hallelujah. Chini Kaitor khe belai kaham. Bini hamjakma paiphlaiya, bini khairokma paiphlaiya. Hallelujah. Mistake kwrwi khe yapri sana muchungo. Hwnkhe nini yaprio tamo tong nangnai? Pohor tong nangnai, chati tongna nangnai. Hallelujah. A chati bobo, abo wngkha Kaitorni kok se. Hallelujah. So aboni bagwino Elembago swijak tongo. Kaitorni kok wngkha tamo? Chini yakungni chati tei lamani pohor. Hallelujah. Nwng srai srai mungsa problem kwrwi, jwngjal kwrwi, abo hai khe yapri sana muchungo. Hwnkhe nwng boro Kaitorni kogo se nwng kuplung mangnai. Hallelujah. So aboni bagwi tini norok ang jotoni thani o kha bacharana muchungo tei a tongthokmungno yaphana muchungo. Naidi, chini personal giyan a uansukma bai jeswk phano kaham khe yapri sana naidi, aro mistake tongo. Aro tamo wng, satisfaction kwrwi. Phiya ba jephuru nwng Kaitorni kogo yapri sao, hallelujah, a satisfaction abo mungsa bai sujaknai, hai khe ba mungsa bai chwng compare khlai manya. Tamla abo wngkha excellent, abo wngkha supernatural, abo belaino morok, hallelujah. Aboni bagwi kha srang di tei kha tongthok di, tei o tongthokmungno nini gana gini joto borokno bo sa di. Tang hinmale naidi, solution kaisa no. Sabo? Kaitor. Hallelujah. Problem kwbangma wng mano, question kwbangma wng mano, answer kaisa no, Jisu Khristo. So aboni bagwino ani khapang takhuk tei bukhuk song phaidi. Obo hai kheno a tongthokmungno twi chwng khatung khaja khe tonglaiyano, abo bai Kaitorni mung teibo kuchuk khe lobjaknai. Tangmo naidi, o swngcharo kwbangma bororok plan khlai laijak tei himlaimani yang muyang belaino pailaiya hoilaiya khe tei busy wnglaijak. Phiya ba nwng sai mandi, nini purpose kaisa no. Nwng jeswk phano rang gwnang wngdi, jeswk phano dalan, jeswk phano chakri kotor khlai di, jeswk phano excellent wngdi o swngcharo. Phiya ba nini purpose kaisa no. Tamo Kaitor nono je bokmani samung abono fulfill khlainani. Kaitor nono tamo yaphar, Kaitor nono a special gift yapharo. A gift tamo? Abo wngkha tamni Kaitorni mung kuchuk wngjaknai se, jat se. Hallelujah. So, aboni bagwino ang tini norok jotoni thani kha bacharna muchungo. Chini jotoni goal tong kaisa. Hallelujah. Naidi, swngcharo mungsa goal kwrwi. Bahai khe tamle 50 years, 60 years, 70 years, 100 years hwnkhe nwng o swngcharni yakar ma thangnai. Phiya ba nini perfect hai khe ba nini je soi destination bobo hwnmale chuknoha se. Hallelujah. So, aboni bagwino a destination ni bagwi, aboni bagwi se kha srang di, kha tongthok di, tei Kaitor nono aswk mol brumni bagwi swnam kha ba, thwi plaiya langmano rwi swnam kha ba, phari Kaitorni mung kuchuk wngnai jar, abo hai samungo se chwng kwbang jora laiyano. Tamole abo bai saboni mung kuchuk wng, Kaitorni mung se kuchuk wngo. Nini mung jeswk phano kuchuk wngthung, jeswk phano nwng samung kaham khlai di, abo bai tamnai mungsa swk a je paiphlaiya jat, mol brum tongnai jat langmano nwng aji manya. Phiya ba aboni malik sabo Kaitor se. So lobjakna bagwi juggo sabo Kaitor se. Khujakna bagwi mung saboni juggo mole Kaitor se. Hallelujah. Hwnkhe tini aswk wng si thung, phadi hwnkhe aswkno, jotono hambai.